Rase enkwana yao ase omuyega oja muhure ase nsema ya mosocho kitutu cha South ogateba nga kwarosirie ebirasi wetane biri kwanyore tabisi mwantu muri natake kumanya nga ebirasi ebi ase chiwodi echemerongene na isano nkaibigo toka nkaibire na ndine ebirasi ebi mbigo rumambia bana basoime basomeroro mbia mono nyarangi ntaito teanga ntaito ko confirm tuarosiri ebirasi 128 etari propaganda kera banta bange bawo na iskola yadenga ene propaganda na bon commission chi wording ke kera na bonda anyole timanya chance ogende word ya masimba ekirasi kiagachi ebirasi bibere ogende word ya gisusu ntwagachi te kirasi KCD ogende basi central ebirasi byaga kiroro bya ICD ogende bugitaurio ebirasi bya ICD byaga ki ogende ewodi ya magenji nero ntaitengena na exam ebirasi bitano kemo bya koliru achari umwe MC yongasire nchiko bironje ngateba ntaite kwanza kera ngojiko bironje mbeke TV na promise ti abana ogende ward ya moticho ward ere South Mugrango ebirasi bine bya ICD nindo setio ogende sense igo ebirasi twarosiri bono iga ase etami yaito nebirasi mpaka ebirasi nechicho abana bagutumye kera ndokorozi ibirasi cyo kitakoleti kitayo macha tayo ebi nebirasi nanyi nabo atibya gaiga n'abaralia nintagete nabo nkuba mosome kerekemo anyako governor ebirasi kwa manager kwa gache ebirasi wetani emye mu bya ECD timati serikali ya etete ekere yalenga bisi kitamu bire birasi mbirenga kwanya leta kwanya bagache etam ya etete ese miaka 10 yes ntayitoteba mbakoleto moki mba rosti birasi 81 bono iganta gete kuba promise naende kirongoje gutwara interview ende goikumutie nyuga 5 limu mwaka ugoja okonyora na rosi birasi byonsi pina kole na bibigendrete 160 classrooms cyabana baito abake bali bakwibura bono na bali bali ni myakemeke akogenda ECD na ndentebega education tell devolved again you can to godina kirokyo ni ECD tali standard 1 tali standard 2 ECD nasari chito kwa na nasari nsali ebina bibirasi to godina biro na vocational training center ana kiego nyarekana kwa wakolra magendera ya talimake lakini tokonyororo bot korose the control of the budget but watange county ya Kisii igotumeka chibasa chinka sana. Most of the politicians wasabara ibande bakalia koma chinga tuli gutumeka bese chibya chikaira na back to Nairobi kama yana litangane nyarangi tiango tebinga kiba